Om Swastiastu. Kacunduk malih sareng titiang, Pelusa Bali. Pemirsa semeton Pelusa Bali, dumugi kenak rahayu rahajeng kapanggih titiang ring rahina mangkin, ring rahina Rediti, Wage pinanggal 12 sasih Juni, warsa 2022, titiang magenah ring Pura Agung Gunung Raung, Desa Adat Taro, genah Ida Petara Petari, susunan titiang ring Pura Hyang Api Makolem. Sampun ngawit rahina dibi Ida Makolem Pura Gunung Raung. Tur jagi pacang nglanturang pamargi nodia ring rahina mangkin ring enem desa adat ring wewidangan Amunduk Taro, sane kariinin rahina dibi sampun Ida nodia ring enem desa adat, inggih punika Desa Adat Ket, Desa Adat Pisang Kelod, Pisang Kaja, Desa Adat Jati, Desa Adat Let, Desa Adat Patas, kaping ungkur Desa Adat Bonjaka. Nah, ring rahina mangkin Ida jagi pacang nodia ring enem desa adat, sane kapertama punika Desa Adat Mawang, sane magenah ring Desa Kerta, Kecamatan Payangan, tur kaping ungkur ring Desa Adat Tebuana, Desa Tara, Kecamatan Tegalalang, Kabupaten Gianyar. Ya, ring rahina mangkin Ida jagi pacang maparidabdab, jagi pacang nodia enem malih desa adat. Kaping kapertama Desa Adat Mawang, sane magenah ring Desa Kerta, Kecamatan Payangan. Wusan punika jagi kalanturan, Ida jagi pacang nyujur Desa Adat Mangguh, Desa Mangguh, Kecamatan Kintamani, Bangli. Wusan punika Ida jagi pacang nyujur tur nodia ring Desa Adat Alas Pujung, Desa Tara. Wusan punika Ida jagi pacang nyujur tur nodia ring Pura Desa Adat Abuan, Kecamatan Kintamani. Wusan punika Ida jagi pacang nodia ring Desa Adat Sakaduan. Wusan punika Ida jagi pacang nodia ring Desa Adat Tebuana, Desa Tara, Kecamatan Tegalalang. Punika pamargan Ida Betara sesuunan Ida Betara ring Pura Hyang Api jagi pacang nodia ring enem desa adat. Inggih, titiang nguningayang ring semeton Kelusa Bali niki, Ida Betara ring sesuunan ring Pura Hyang Api jagi pacang nyujur Desa Adat Mawang. Ida nglintangan ring jembatan sane magenah ring Desa Bukian, Kecamatan Payangan. Inggih, niki sampun Ida Betara sesuunan ring Pura Hyang Api sampun rauh ring wewidangan Désa Adat Mawang, Kecamatan Payangan, Kabupatén Gianyar. Ida jagi pacang nodia tur katuran ring Pura Désa. Pura Désa, Désa Adat Mawang, Désa Kerta, Kecamatan Payangan, Kabupatén Gianyar. Inggih, mangkin Ida Sesuunan ring Pura Hyang Api sampun rauh ring wewidangan Désa Adat Alas Pujung, Désa Tara, Kecamatan Tegallalang, Kabupatén Gianyar. Ida Betara Sesuunan jagi pacang malinggih tur katuran bakti krama ring Alas Pujung, ring Pura Désa, Désa Adat Alas Pujung, Ida jagi pacang katuran malih jebos. Inggih titiang patut nguningayang ring pamirsa Kelusa Bali, mangkin Ida Betara Sesuunan ring Pura Hyang Api, Désa Adat Kelusa sampun rauh ring wewidangan Désa Adat Abuan, Kecamatan Kintamani, Kabupatén Bangli. Ida jagi pacang katuran bakti tur malinggih ring Pura Désa, Désa Adat Abuan, Kecamatan Kintamani, Kabupatén Bangli. Ida sampun rauh ring jagat Abuan, sampun wengi asapunika prasida titiang nguningayang. Sané kantun wénten ring margi, sané nénten namung karya. Palunas titiang, Jero Paduka Sangkan, kunci ring ajang taler ring meja tengah. Adalah puniki ring guru-guru titiang, ring guru mampu. Inggih, pamirsa Kelusa Bali, mangkin titiang magenah driki ring Désa Adat Sangkaduan, Désa Tara, Kecamatan Tegallalang, Kabupatén Gianyar. Ida sesuunan ring Pura Hyang Api sampun jagi pacang rauh, tur Ida jagi pacang malinggih tur katuran bakti krama Désa Adat Sangkaduan ring Pura Puseh Désa Adat Sangkaduan. Punika Ida Betara sampun rauh puniki jagi pacang, Ida jagi pacang nyujur utawi ngranjing ring Pura Puseh Désa Adat Sangkaduan. Inggih, titiang nguningayang ring semeton, mangkin Ida Sesuunan ring Pura Hyang Api sampun jagi pacang rauh ring Pura Puseh, Désa Adat Tebuana, Désa Tara, Kecamatan Tegallalang. Ida jagi pacang malinggih tur katuran bakti krama Désa Adat Tebuana, malih jebos. Inggih, sapunika prasida titiang nguningayang indik pamanggihan Ida Betara ring sesuunan ring Pura Hyang Api, Désa Adat Puseh. Malih jebos Ida jagi pacang nyujur mawali ring Pura Gunung Raung, Désa Adat Tara, Ida jagi pacang makolem, tur rahina bénjang jagi pacang nglanturang pamargi, Ida jagi pacang nodia tur matulak wali ring payogan Ida ring Pura Hyang Api, Désa Adat Puseh. Asapunika prasida titiang nguningayang. Om Santi, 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 Om.